ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็กลับมาต่อกันแล้วนะอีกกับ EP10 ก็ Happy Friday นะทุกคนวันนี้ก็จะดีดอารมณ์ดีนิดนึง เพราะว่าได้เลิกงานแล้วก็ตอนนี้พิมพ์ว่าตะเกียพิมพ์เข้าไปดูในเหมือนตรงเมนูใช่ไหมเสร็จแล้วพิมพ์สังเกตว่าไอ้ตรง talent ของพิมพ์อะจริงๆมันมี8 point ที่มันสามารถใช้ได้อีกก็แอบไปดูคร่าวๆแล้วว่าจะใช้อันไหนดีหรือมีอันไหนที่สนใจก็อันนี้เป็นหนึ่งในอันที่พิมพ์จะเลือกนะโอเคพิมพ์ซื้ออันนี้แล้วเสร็จแล้วมีไหนอีกเลยจะไม่ได้ทุกอันหรอกอันนี้ก็ดูมีประโยชน์ดีเหมือน curse เข้าใจว่า curse target หลายๆคนพร้อมกันได้เนี่ยตัวอย่างที่เราดูกันด้านขวานี่ก็เอามาอันหนึ่งอันที่เป็นคอพิมพ์คิดว่ามีอยู่นะแต่ไหนเอ่ยไม่ใช่อันนี้อันนี้ก็ไม่ใช่อ๋อใช่พิมพ์อยากได้ตัวนี้เพราะว่ามันช่วยให้คิวได้ทีมากขึ้นไม่งั้นพิมพ์ต้องใช้ potion เยอะมากเลยแล้วก็นี้ด้วยลดการคูลดาวน์เวลาจะไล่เวทอีกอันหนึ่งมีอะไรอีกเอ่ยตอนนี้พิมพ์เหลือ4 point ถ้าไม่สนใจพิมพ์ก็จะใช้ไม่หมดนะพิมพ์จะใช้แค่เท่าที่พิมพ์อยากได้วันนี้ทุกคนเป็นไงบ้างสบายดีกันไหมเรามีแพลนอะไรจะทำกันบ้างช่วงวันหยุดยาวพิมพ์ว่าพิมพ์จะเอานี้ด้วยอันนี้คือ Steel ก็คือจะทำให้เวลาเหมือนเราลอกขนอะจะทำให้ศัตรูอะแบบ detect ภาษาไทยคืออะไรรับรู้ถึงเราได้ยากขึ้นอะไรเงี้ยจะลด ability ที่ detect ของเขาเป็นแปลที่ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะเพราะว่าส่วนใหญ่ทำงานพิมพ์ใช้ภาษาอังกฤษไงเพราะงั้นพิมพ์จะแบบนึกภาษาไทยไม่ออกเพราะมันใช้ทับศัพท์จนชินอะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราคล่องขนาดนั้นนะอะไรอีกนะอันนี้โยนน้องกระหล่ำแล้วมันจะมีกระหล่ำงอกอันที่2มาโดยที่ไม่เพิ่มค่าใช้จ่ายอะไรประมาณเนี้ยแต่ทีนี้พิมยังไม่รู้เลยว่าจะปลูกกระหล่ำอันที่2ยังไงเพราะพิมใช้ไปหมดแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วพอพิมไปห้องสมุนไพรก็หาวิธีปลูกไม่ได้ก็งงอยู่อันนี้ invisible เรายังไม่ต้องการอันนี้พิมพ์ชอบเหมือนถ้าศัตรูไล่เวทใส่เราแล้วมันเด้งกลับด้วยก็เท่านี้แหละก็จาก8 point พิมพ์ใช้ไป6นะแล้วก็เหลือ2 point แล้วประมาณน่าจะเลเวล16ตอนนี้พิมพ์เลเวล13แล้วเลเวล16พิมพ์ก็จะได้เพิ่มพิมพ์ก็เลยยังไม่อยากรีบใช้เพราะมันมีจำกัดเนาะตอนนี้เราไปเล่นเควสกันต่อดีกว่าเพราะว่าพิมพ์มีเควสถัดไปแล้วเลเวล13อันล็อกแล้วพิมพ์ก็ไปเรียนคลาสBeast ได้ตอนนี้เราไปดูกันคลาส Beast อยู่ตรงนี้พิมพ์ลองหาที่วาร์ปเผื่อมันจะได้ที่วาร์ปไหนใกล้ๆหน่อยไม่ต้องเดินไกลก็คราวที่แล้วพิมพ์เพิ่มเสียงเกมไปใช่ไหมพิมพ์สังเกตว่าเสียงเกมมันอาจจะดังไปนิดนึงเพราะว่าส่วนใหญ่นิสัยพิมพ์ไม่ชอบพูดดังมากยกเว้นว่าสถานการณ์มันตื่นเต้นจริงพิมพ์จะแบบโวกเวกโวยวายหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าคุยธรรมดาพิมพ์จะเสียงเบาๆเหมือนกระซิบกระซาบอะไรอยู่อะไรเงี้ยก็ตอนนี้ลองปรับมาหวังว่าจะดีขึ้นนะคะวันนี้ยังไม่ใส่แว่นนะเพราะว่าเป็นกันไหมเวลาใส่แว่นอะคืออันนี้อุตส่าห์เลือกที่มันค่อนข้างเบาแล้วนะแล้วก็กันแสงสีฟ้าแต่ประเด็นคือตรงฐานแว่นตรงแกนแว่นอะมันทับตรงเนี้ยแล้วทับมากๆบางทีพิมพ์แบบปวดหัวปวดตาอะไรงั้นอะแล้วก็ตรงนี้ด้วยตรงปลายที่มันอยู่หลังหูก็เลยพักก่อนตะกี้ใช้ใส่ทำงานแล้วตอนนี้พักยังไม่ใส่
โอ้เกมโหลดเดี๋ยวแป๊บนึงนะกดเลือกโอเคกลับมาละก็วิธีการเล่นเกมของพิมอาจจะไม่ได้อะไรมากนะไม่ได้อะไรมากหมายถึงว่าบางคนเขาจะรีบทำตามสตอรี่ไลน์ใช่ไหมแต่ว่าพิมจะไม่รีบแบบเพราะบางทีมันมีเคสเสริมแยกย่อยไปอีกก็จะมีทำอันนั้นบ้างแต่ก็จะพยายามเว็บกลับมาสตอรี่ไลน์ให้เร็วที่สุดเผื่อใครอยากดูนะเพราะว่าบางคนก็อยากรู้ด้วยไงว่าเควสเสริมอะมันต้องทำยังไงเหมือนอย่างเมื่อวานพิมทำเควสตามล่าดอกกุญแจเงี้ยซึ่งเวลาทำตามล่าดอกกุญแจก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำเควสเสริมเร็วๆเนาะแต่ว่าบางทีพิมก็อยากรู้ว่าแบบมันทำไงมันทำยากไหมหรือต้องไปตรงไหนส่วนไหนของหอคอยบ้างแล้วเวลาเราเดินไปสถานที่ต่างๆอ่ะของหอคอยอ่ะมันก็จะได้จุดวาร์ปเพิ่มก็ทำงั้นเวลาเล่นสตอรี่ไลน์ทุกคนจะได้ไม่ต้องรอพิมเดินไปตรงนู้นตรงนี้ไงมันจะได้ไม่นานไปอย่างอันนี้พิมยังไม่เคยไปบีสคัสก็มันจะเดินใกล้นิดนึงอันนี้อะไรเอ่ยนี่เควสอื่นเดี๋ยวค่อยมารับไปทางนี้ก่อนคลาสนี้พิมว่าพิมยังไม่เคยไปเหมือนกันนะอ๋อไม่ใช่ห้องนี้หรอก็ว่ามันไม่น่าใช่ห้องสมุนไพรยังไม่เคยไปเหมือนกันก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นไงลองดูกันนะถ้าคุยไม่ค่อยรู้เรื่องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ปรับอาหารการกินอยู่พยายามดูสุขภาพมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีอาการอ่องๆบ้างเล็กน้อยเพราะว่าลดคาร์บลดคาร์โบไฮเดรตที่กินแต่สังเกตพิมว่าลดคาร์บมันเป็นอะไรที่ดีกับพิมนะเหมาะกับร่างกายพิมเพราะว่าเวลาพิมกินคาร์บเยอะอะส่วนใหญ่คาร์บมันก็จะมีการแปรรูปใช่ไหมแปรรูปเป็นขนมปังเป็นเส้นอะไรเงี้ยซึ่งพิมชอบกินพวกนั้นไงแต่บางทีถ้าคาร์บเข้าเร็วไปหรือยิ่งของหวานเครื่องดื่มหวานๆเงี้ยเรากินแล้วมันถ้าสังเกตดีๆจะรู้ชัดมากเลยว่าอารมณ์เรามันไม่นิ่งเท่าเดิมแล้วก็อาจจะง่วงนอนง่ายนึกออกปะเวลาที่เรากินอะไรแล้วเราง่วงแบบจะหลับอ่ะอ๋อถึงเควสแล้วมาเรียนกัน Welcome, everyone. I see you've already met some of the many beasts we study in this class. Though be advised, none of these creatures should be taken lightly. They are all in their own way dangerous, especially if one does not know how to handle them properly. Now, it seems many of you are out of practice. Let's take some time to review the basics of how to care for a beast, shall we? Miss Sweeting, would you please assist our new student with the lesson today? Yes, Professor Howen. Hello, I'm Poppy Sweeting. Don't worry about Professor Howen's speech. She over-exaggerates sometimes. All the beasts in class are perfectly safe. Oh, Miss Sweeting, pay attention, please. The tongue of a puffskein can be a slippery devil. Yes, Professor. แอบมาว่าอาจารย์โดนเลย You can practice on Gerald. Just keep an eye out for his tongue. You can use my brush. Just be gentle. Oh, and think pleasant thoughts. I like to think it enriches his experience. กดตรงนี้นะดูน้องชอบนะ I'm sure he feels much better. ขนปิวชอบ I think he might be hungry. Would you mind giving him some beast feed? ต้องให้ขนมน้องกดอัดซ้ายปุ่มก่อนWhat do you suppose the pellets taste like to Gerald?
pudding, I like to think. I think we can safely say that Gerald likes you. That's good news. He seems very nice. He is. Kindness is one of his best qualities, right after ambition and cleanliness. Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. And please, do be careful as you feed and groom them. Miss Sweeting, why don't you show our new student to the Neasels in the farthest pen? This way. The Neasels are over here. เข้าใจอ่ะอ๋อตัวอะไรน่ะ ขนแมวยักษ์ Oh, couple of Neasel whiskers ought to get me a few canuts at least. Enough to buy something from Honeydukes. Stupid thing. What in Merlin's name are you doing? Tuss, peculiar Poppy. Worried about a worthless little rodent. Her name is Persephone. Her name is Persephone. That's really not funny. แกล้งเป็นเด็กไปได้ Let's go. โดนอาจารย์จ้อง จ่อยเลย ห่างเหมือนคู่กันจัง Those two don't belong anywhere near this class. Poachers in training. Persephone was onto them instantly. Thank you for your... Let's carry on. Feed and brush the Neasels just as you did with Gerald. มัมแล้ว ต้องให้ทุกคนฮึบลงตัวด้านหลัง โอเค หลังจากนั้นก็แปรงโคน Her ขน knees ให้ตึกตัว It appears our time has come to an end. Now, คิดว่าครบแล้วนะ ไปคุยกับอาจารย์ต่อหรอ Hello, Professor. You wanted to speak with me? I did. How did you find your first beasts lesson? It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Good. You seem to understand that when beasts are properly controlled, they can play a vital role in our lives. Some provide us with magically imbued materials, if cared for correctly, which does not include torturing them for whiskers. Well done, by the way. Probably best to let me handle it next time. Yes, Professor. They're nearly as bad as the Savagers in Rookwood's poacher pack. Sadly, we're the ones who suffer, stumbling over dead beasts. Terrible waste of resources. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The ministry, perhaps. An optimistic idea. Now, why don't we focus on more immediate matters that we can control? Professor Weasley has asked that I prepare some assignments designed to help you catch up to the other fifth years. Be on the lookout for my owl. Meanwhile, I also encourage you to study as many beasts as you can on your own time. Psst, psst. Over here. อะไรเอ่ย ว่าไง Did you need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to. You were an augury at noon in the desert. I certainly hope that's a good thing. It's something my gran and I say. It means that something or someone is a welcome surprise. At least that's what we decided it meant. I couldn't stand there and watch them harm the poor thing. We're of a similar mind. Actually, in light of that, there's someone I'd like you to meet in the forest. In the forest? I'm not sure. What's this all about? You'll see. I promise you have nothing to fear. Come with me. ไปเลยเหรอ I wouldn't take just anyone there.
ขอดู In สัตว์ก่อน fact, you're the first. Really? Well, thank you, I think. As I said, we think alike. Pleasant surprise. เข้าไปได้ด้วยเหรอโอ้ยขอเดินหน่อยอีหนูกลับเข้าไปแล้วโอเคอ๋ออ๋อคิดว่าเสร็จแล้วนะอ๋อขอไปดูตรงนั้นก่อนอ๋อล็อกเหรอเข้าไม่ได้อ่ะไปให้อาหารเด็กน้อยแป๊บนึงอันนี้ตัวเดียวกับที่เราเล่นด้วยตะกี้ไหมโอเคน่าจะครบทุกตัวละไปกับป๊อปปี้ดีกว่าเขาอยากพาไปดูอะไรใน forest อย่าบอกนะว่าไอ้นกตัวนั้นอะไอ้นกขาวๆตัวใหญ่อะที่เหมือนในเรื่อง Hagrid Quite the weather we're having, don't you think? Poppy, where are you taking me? It really is much better if I just show you. จะโชว์สัตว์วิเศษให้ดูหรือเปล่าเนอะ Don't worry, we're nearly there. It's just ahead. ถึงแล้วเหรอ Stand back. จริงด้วย Please meet Highwing. Isn't she just magnificent? ใกล้ๆแล้วสวยดีนะ Go on, introduce yourself to her. But be careful. You must always show hippogriffs the proper courtesy before you approach them. I knew it. I don't think I've ever seen a hippogriff take to someone this quickly. You can feed and brush her if you'd like. I come and check on her every once in a while. Bring her pasties, tell her what's going on in the castle. You wouldn't know from looking at her, but she's a dreadful busybody. กลางปีกด้วยดูเหมือนชอบเลยไปแล้วเหรอ So, what did you think of Highwing? I thought she was brilliant. Can't believe you introduced me to her. I suspected you two might get along. Are you the reason students have been seeing hippogriffs flying above the Forbidden Forest? Perhaps. Did you know that once you earn a hippogriff's trust, they'll always be there for you? I've seen it firsthand with her. How exactly did you and Highwing cross paths? It's a longer story, but I rescued her from poachers a few years back. Got her to safety and, well, she was fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area, so I worry they could get her again. And I might not be there next time. Professor Howin mentioned the poachers as well. She seemed to imply that we couldn't rely on the ministry to help. I don't often agree with Professor Howin, but on that, I fear she's right.
The poachers' influence is growing. I see them every day in the village, lingering, talking to people. They're up to something. I'm just not sure what. That does seem strange. Sounds as if they're planning something. Exactly. I think I'm going to look into it. Find out what's going on, what they're doing. I think that's a fine idea. Information is power. And the more I know, the better I can keep hiring safe. You seem undeterred. Will you let me know what you find out? Oh, very well. I will. I should be going, but we'll speak again soon, I hope. เสร็จแล้วเหรอตอนนี้คลาสพีซน่าจะเสร็จแล้วไฟล็อกก็จะกอบลินคืออะไรอ่ะมันต้องไปตรงนั้นโอเคเราไปทำเควสกันต่อบินไปกันทางนี้ไหมนะน่าจะใช่วิ่งผ่านตึกอย่างนี้ก็สวยดีนะขี่ไม้กวาดผ่านตึกสิไม่ใช่วิ่งพับบอลลูนนี่คืออะไรนะแถวนี้ศัตรูเพียบเลยเหรอเดี๋ยวค่อยมาสู้ทีหลังนะทุกคนทำเควสกันก่อนน่าจะตรงนี้landing unavailable ปรับปุ่มกันหน่อยดีกว่าตรงนี้ไหมอ่ะไม่ใช่หรอ area นี้ pop balloon what kind of balloon actually อันนั้นหรอไม่น่าใช่ No, I swear I won't be wasting your time. And I'm grateful for the opportunity, ever so. Come on then, what you got? It's Or is it moving? What? I bet. พิมพ์นึกว่าต้องเข้าไปในนี้สิก็มันมีดอทสีส้มๆโชว์ว่าให้ไปทาง You was นี้ robbed by a niffler. That's what I'm saying. He's a natural. Worth his weight. ซุปขอโทษตรงนี้เหรอเข้าไม่ได้นะไปทางไหนอ่ะโอ้หรือบอลล้นนี้เดินถอยมาหน่อยปึ๊บเดินนู้นไม่ใช่หรอกเฟสนี้มันยังไงล่ะ Wouldn't do that if I were you. Alright, good bit. Pop balloon.
over Hogsmeade Station นี่เราก็อยู่ Hogsmeade Station ไหมวัดผลลงอ๋ออันนี้เหรอโอเคถ้างั้นเราต้องพอปด้วยการขี่ไม้กวาดไม่ใช่ใช้เวทแค่ขี่ไม้กวาดแล้วก็ชนไอ้ชนสิ3 อันละมีตรงไหนสูงพอไหมนี่ตรงไหนวะหาไม่เจอขึ้นไปเราขึ้นไปสูงไหมนะอ่ะเจอแล้วด้านล่างเหลืออีก1ว่าแต่อีก1มันอยู่ไหนแล้วนะเจอแล้วโอเค British Patch British เราต้องไปตรงไหนเอ่ยน่าจะตรงนี้เนาะทางไหนแล้วเนี่ยทางนี้ไหมเดี๋ยววาร์ปไปใกล้ๆหน่อยดีกว่าตอนนี้มันงงๆหน่อยคิดว่าแถวนี้นะเลือกถูกอ่านไหมตะกี้ไม่ทันมองว่ามันเขียนว่าอะไรHogsmeade, here I come. จะมา Hogsmeade เหรอ จริงเหรอกดผิดเหรอขอดูแมปแป๊บนึงดูเหมือนเรามา Hogsmeade จริงด้วยไม่เป็นไรขอแวะไปขายของแป๊บนึงพิมพ์คิดว่าพิมพ์มีของที่ต้องไปขายจุดหนึ่งไม่น่าเยอะไม่น่านานวันนี้ที่นี่ใช้นี้ดีกว่าโอเคขออัปเกรดของแป๊บนึงนะวันไหนไม่ดีพิมพ์จะโยนทิ้งไปอันนี้จะดูเป็นผู้เป็นคนหน่อยเท่ากันสิแต่อันนี้มันมีอันนี้มันมี increase damage ถ้าใช้ไอตัวน้องกะหล่ำปีอะกะหล่ำปีที่มันงับ
แต่ตอนนี้เราไม่มีกระหล่ำปีเราใช้อันหนึ่งกันก็ได้มีอะไรอีกไหมอันนี้ไม่มีเสื้อโค้ทเราขายได้หมดเลยผ้าพันคอก็ด้วยกับแว่นตาโอเคเขาแวะไปขายของแบบนึงนะคะเดี๋ยวทำเควสต่อละก่อนหน้านี้พิมพ์นึกว่าต้องเข้าไปแค่ร้านแต่งตัว Hello แต่ดู there. เหมือน In the market for potions, are we? แต่ดูเหมือนจริงๆเราไป What can I do for you today? ขายคุณพี่นี่เรานี่ก็ไม่ช่วยเราต้องการเงินนะทุกคนก็ขอเวลาขายแป๊บหนึ่งวันนี้ยังมีประโยชน์อยู่ขอเก็บไว้ก่อนนี่ไม่มากทิ้งได้ I hope to see you again. Farewell for now. อันนี้อะไรไม่ช่วยอะไรเลยขายไปให้หมดค่ะ What can I do for you today? แค่นั้นแหละ I hope to see you again. Farewell for now. ไปเราวาร์ปไปฮอกวอตส์ดีกว่าค่ะวิธีแถวนี้ไหมอ่ะพี่คิดว่าแถวนี้นะเราวาร์ปมาตรงนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวดูต่อว่าใช่ทางนี้ไหมโทษนะพิมพ์หันไปทางนี้บ่อยหน่อยเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นที่ที่พิมพ์เห็นเหมือนแบบหน้าจอ recording ว่ายัง record อยู่ใช่ไหมได้ยินเสียงหรือเปล่าเพราะบางทีพิมพ์เผลอเอาไมค์ออกเนี่ยแล้วประมาณเนี้ยไม่น่าจะไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมใช่พิมพ์ก็จะคอยเช็คฟังก์ชันว่ามันยังอัดดีอยู่ไหมหรือว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าประมาณนี้โหลดกันแบบนึงนะทุกคนโอเค How nice to see you, my young friend. กดเควสหายไปละตะเกียอันนี้นี่ไงมันบอกให้เดินออกไปด้านนอกไกลไหมอ่ะอ๋อน่าจะตรงนั้นเองโอเควิ่งไปกันไม่ไกลคิดว่าไม่ไกล ไปวิ่งเป็นเพื่อนพิมพ์ก่อนอ๋อพิมพ์เริ่มเห็นบอลลูนแล้วน่าจะตรงนี้แหละวิ่งไปกันไม่ใช่กิ๊กน้องบอลลูนแอบไปด้านล่างไปแล้วเนอะพอตรงนี้มีเนอะขาดอีก2โอเคมีลูกเล็กตรงนี้กับลูกด้านขวาบนBrilliant. โอเคตอนนี้ต้องกลับไปหามาดามคอกาว่าออกเสียงถูกไหมนะ
ถ้าจำไม่ผิดคนนี้เป็นครูสอนขี่ไม้กวาดแลนด์อะโอเค How did you get on with those tasks? Madam Kogawa, I completed the list of tasks you assigned. Wonderful. I trust you became more familiar with your broom through the process? Yes, Professor. That's good to hear. Keep it up, and perhaps one day you'll have a spot on the Quidditch team. If Black ever permits Quidditch again. Well, with those tasks out of the way, let us get started. Glacius. Pay attention to your wand work. ได้ทำอันนี้สักที โอเคเราก็ต้องกด X ก่อนโอ้กลับมา X อีกรอบสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมโอเค Gracias Well done. I'd recommend that you practice your new spell here in my... ดูอันนี้ก็ใส่ตรงนั้น before taking it out into the world. มีอันนี้ให้ทำนะ There you go. Catching them quickly. กลายเป็นคาถานี้ไม่แย่ใช้ได้เราเรียน I think it's learned its lesson, but do continue. เราไปดูเควสอีกรอบว่าต้องทำอะไรต่อ is class ไปแล้ว Gladwin มัน takes task ไหนนะวันนี้ต้องเลเวล14เราเวลอะไรแล้วอ่ะแบบนึงนะทุกคนเราเวล14แล้วโอเคเราทำได้งั้นเราไปทำย่อหลักกันอุ้ยคราวนี้คาถาโฮโมโรราโรโฮโมราใช่ไหม เคยดูแต่หนังไม่เคยต้องออกเสียงเองแล้วแบบเอ๊ะออกเสียงถูกหรือเปล่าโอเคเราไปแถวนี้กัน เสาร์อาทิตย์นี้ทุกคนกะทำอะไรบ้าง ตอนนี้พิมพ์ก็ไม่มีแพลนอะไรนอกจากเล่นเกมพักผ่อนออกกำลังกายเหมือนเดิม แต่ว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้พิมพ์จะเริ่มกินคาร์บมากขึ้นนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีคาร์บเลยอะไรอย่างนั้นนะร่างกายมันก็ไปซ่อมแซมได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ ก็เลยจะเติมมากนิดนึง แต่พิมพ์จะไม่เติมมากไปเพราะพิมพ์สังเกตว่าเวลาพิมพ์กินคาร์โบไฮเดรตที่มันแปรรูปพิมพ์บวมเร็วมากเลยบวมแบบซึ่งจริงๆหุ่นเป็นยังไงมันไม่ผิดนะแต่ว่าเรียกว่าไงอะเราอยากให้สุขภาพเราดีขึ้นอะไรอย่างนั้นอะแล้วเวลาพิมพ์บวมอะคือมันไม่ใช่บวมแค่รูปร่างมันบวมแบบสังเกตได้ว่าท้องมันโบลเต็ดอะมันป่องอาหารไม่ย่อยจ้าซึ่งตอนนี้ยังดูอยู่ว่าที่อาหารไม่ย่อยหรือบวมอะไรเนี่ยคือแพ้กลูเตนหรือเปล่าหรือว่าแพ้อะไรตอนนี้ก็ลองปรับอาหารไปเรื่อยๆเพื่อที่จะได้หาต้นต่อตึกนี้เรามาเดินแล้วนะเมื่อวานคนนี้หรอโอเค Hello again, Mr. Moon. I was hoping to see you again, my young friend. Gladwin Moon, Hogwarts caretaker, at your service. First, please allow me to apologize if I seemed a bit unsteady when we last met. I'm afraid I had a rather disconcerting encounter. Although I hear your visit to Hogsmeade was even more eventful than mine. I suppose you could call it eventful. I certainly wasn't expecting a troll attack.
Oh, of course not. And from what I understand, the village was lucky you were there. In fact, my recent visit to Hogsmeade is the reason I was hoping to bump into you. I could use your help with something. Do you see that curious statue over there? Watch what happens when that light changes from day to night. นี่คือทำแลปใช่ไหมร่องหนเหรอ Now, if you wouldn't mind humouring me for a moment, see if you can remove the moon from the statue. ต้องเอาพระจันทร์ออกจากน้องลิงเหรอ Odd little contraptions, aren't they? It seems the statue vanishes once the moon is removed, which, incidentally, can only be done at night. Why don't you hold on to that one for now, and I'll explain more as we walk. Ever since that fateful day in the village, those curious statues have begun appearing about the castle. A fair number have been strewn around Hogsmeade. Someone, it seems, is trying to torment me. You see, that day in Hogsmeade, I turned a corner and came face to face with a boggart, or shapeshifter, if you will, which takes the form of whatever scares you most. This one took the form of a demiguise. A demiguise? Yes! Terrifying creature that can see the future. Wholly unnerving. I encountered one when I was a lad in Korea. Terrible experience. Those statues are demiguises. The moons, I assume, are an uninspired play on my name. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it, I have my suspicion, as to the scoundrel or scoundrels responsible. It is my hope that they will slip up and reveal themselves as the statues disappear. That is why I need your help in removing the statues. Why me? A couple of reasons, frankly. First, your daring do against those trolls in Hogsmeade has gained you a reputation for fearlessness. Second, as macabre and hideous as a demiguise is, most would find my fear of them unwarranted. You, however, have seen how they affect me. I'm at my wit's end, young friend. I simply can't bring myself to go near them. In fact, I know of two statues right here in the faculty tower. Perhaps you could start simply by removing them, so I can go about my evening duties. I'd be glad to help you, Mr. Moon. Oh, I knew I could count on you. First, you know how to cast a disillusionment charm, correct? You'll want to do that before wandering the tower at night. Next, you'll notice that the door is locked. However will you get in? Alahomora, that's how. But what about curfew? Curfew? Oh, tosh. I sense you're a bit like me when I was your age. Oh, the school was my oyster. And I took advantage of it. Oh, everyone loved me for it. Oh, those were the days. Now, you'll find one statue in the prefect's bathroom and the other in the hospital wing. Good luck. Oh, and thank you. โอเคทำไม อันไหนล่ะเนี่ยมันไม่อยู่ในนี้หรอไม่เป็นไร Alohomora.
อะไรสักอย่างแบบนี้แหละโบแล้วได้เฉยเลย Well done! You're in. Remember, use a disillusionment charm so no one claps eyes on you. This is a restricted. อันนี้แน่เลยโอเคเราต้องใช้อันนี้ So after all. แอบโอ้ดีนะเราเพิ่งซื้อสกิลที่ว่าอย่าแลกสิเวทมนต์หนึ่งที่เราต้องแคสมันอยู่ในนี้ไหมผมคิดว่าไม่ดีนะเราเพิ่งซื้อไอตัวที่ช่วยให้เราฮะเอากุญแจมาอยู่เลยตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาเลยคนละเควสค่ะ How are your students getting along this year? Rather poorly, I'd say. Is that so? We're raising a generation of coddled cape flappers that can scarcely tell the difference between aconite and us. Yes, well, it's still early. Perhaps they'll improve. You say that every year, Matilda. Potion making is delicate, and as such requires great มันต้องกดอีกปุ่มหนึ่งแต่พิมจำไม่ได้ว่านั้นมันกดยังไงตะกี้พิมพ์เล่าจบเลยนะพิมบอกว่าดีที่ว่าเราเพิ่งซื้อสกิลที่ว่ามันทำให้คนอื่นสังเกตเราได้ยากขึ้นเวลาที่เราใช้เวทมนต์หายตัว I have a few questions about the demiguise statues. Just hearing the name sends chills down my spine. Oh, very well, if you must. Why can't you get the demiguise moons yourself? As I mentioned, I have an intense aversion to demiguises. Perhaps one day I'll tell you more about it. Whoever planted the statues everywhere knows about my fear and is seeking to make it my ruin. Do you know who is behind the demiguise statues? No, but I suspect the motive is jealousy. People have always been jealous of my skills, popularity, and dashing good looks. No one is above suspicion. I have nothing more to ask. Come and see me once you've found the 2 moons. โอเคตอนนี้เดี๋ยวพิมหาวิธีกดก่อน Revelio. อ๋อ
นี่ไงใช่พิมพ์ต้องกดปุ่มคลิกซ้ายของคอนโทรลเลอร์พิมพ์ต้องคลิกต้องถ้าเผื่อใครเล่นคอนโทรลเลอร์เหมือนกันนะโอเคตอนนี้เราต้องหายตัวก่อนเสร็จแล้วเราคลิกซ้ายแล้วเราก็ย่องStudents getting along this year? Rather poorly, I'd say. ขึ้นบนหรอ Is that so? We're raising a generation. ทางนี้หรอเราต้องว่าทางตะกี้สิหรือต้องขึ้นไปก่อน This must be the prefect's bathroom. Hello, Mora.มันต้องทำไง อันก่อนหน้านี้พิมพ์มั่วทำไงอันนี้ก็ไม่ใช่สีเขียวพิมพ์ว่าถูกแล้วแต่สีแดงสีแดงไม่มีอะไรอันนี้เหรอโอ้ต้องให้มันหมุนโอเคLoyalists are preparing for a rebellion. Yeah, they are. Ranrock and Hippop wouldn't have wands. One of those goblins comes near me. Or hell. Anyway, I'm not afraid of goblin rebellion. My marching Professor Hecat's class. I don't think that's what that class is for. She's right. Why don't you? Hello, Mora.
เจอสีเขียวแล้วเจอสีแดงแล้วสีเขียวไม่เจอตะกี้เจอแล้วแป๊บนึงอ๋อไปไหนแล้ววะหลักของอันนี้คืออะไรกันแน่พิมพ์หาหลักไม่เจอตรงนี้เหรอโอ้ตะกี้มันขยับได้ไม่มีใครสังเกตใช่ไหมต้องทำยังไงชีวิตต่อนั่นยังให้ทำอะไรขึ้นเหรอน่าจะขึ้นOff on another adventure, are we? It's in the hospital wing on account of my venomous tentacular. Not at the moment, no. Plenty of other perils and pitfalls to send them my way, though. Well, I suppose I should begin my rounds now. I suppose Professor Black knows best, but the students are terribly disappointed about Quidditch being cancelled. Revelia. Ravenclaw? I know when I see a winning bet, and Ravenclaw would not have been that. Not this year. I'm partial to Hufflepuff myself. What was that? What was what? I thought I heard something. Perhaps not. Anyway, I had high hopes for Hufflepuff. I was finally going to learn the Quidditch rules. It's a majestic sport. It encompasses the whole of the human condition. Show yourself. How's that? All of the teamwork and flying about and the golden snitch. Rather a lot like life, isn't it? โอ้ยตายสิโลภมากอ่ะอยากได้ตังค์เอาไว้นิดเดียวใจเย็นกับพิมพ์นิดนึงนะทุกคนคือนิสัยความขี้เหนียวมันแก้ยากจริงๆมาก่อนนี้ทำเควสใหม่พอมันวางให้ถึงตรงนี้แล้วเยี่ยมถ้าพิมพ์เข้าใจไม่ผิดยังไม่ทันทำอะไรเลยตะกี้มันรีเกมไปให้ถึงตอนที่น่าจะทำเควสเสร็จแล้วแต่ว่าอย่างนี้ออกไปไม่เสร็จก็ถ้าพิมพ์เดาไม่ผิดพิมพ์ต้องวาร์ปอีกรอบคำศัพท์พิมพ์มันจะงงนิดนึงนะทุกคน Galleons on Hufflepuff this season. Hufflepuff? Not Ravenclaw? I know when I see a winning bet. ไม่เอาของมาได้หนีดีกว่าติดเผ็ดแล้วครับระหว่างทางรีวิดีโอไปเรื่อยๆเผื่อมีอะไรที่เราไม่ทันสังเกตไม่โยนอะไรตรงนี้ออกไป
สนใจกันเลยขอไปก่อนนะห้องนี้มันอะไรไปประเด็นกลับไปดีกว่าแล้วทำไมเราต้องกระซิบอะไรเลยพอทำเควสย่องๆแล้วกลายเป็นกระซิบกระซาบด้วยกลับมาแล้วจ้า Hello, Mr. Moon. I have the moons you asked me to collect. Oh, goodness! You're as fearless as I'd hoped. An excellent start. If we can collect more, it may shed some light on who's behind all this. Of course, I first suspected Peeves. He drove the previous caretaker, Rancorous Carp, to an early retirement with his intolerable buffoonery. But that does not explain the boggart in Hogsmeade, does it? No. I am determined, with your help, to discover the identity of my tormentor. It's definitely intriguing. I'd like to help you solve this mystery. You, my friend, are a gentle person and a scholar, and I have something to offer in exchange for your assistance. Good. Now, remember, the moons are only retrievable at night. Thus, I encourage you to use a disillusionment when necessary. How many statues are there to find? I don't know precisely, but I've spotted dozens. Seems they're everywhere I look. You have your work cut out for you, if you were to ever unravel their meaning. Understood. I shall keep an eye out. I appreciate that. Oh, I knew you were the one to ask for help. Keep at it so we can solve this mystery. Okay, sequence XP ขึ้นได้200 กว่าโอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้พิมพ์พอเท่านี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อกันขอพิมพ์ไปพักห้องน้ำแป๊บนึงเพราะตอนนี้คลิปเรายาวประมาณ1 ชั่วโมงแล้วก็หวังว่าจะชอบกันนะพิมพ์ก็พยายามจะพูดอธิบายให้มากขึ้นเรื่องของเกี่ยวกับเกมจริงๆบางทีพิมพ์อยากอธิบายแบบแปลบางส่วนให้ฟังว่าสตอรี่มันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นอยู่ทำไมเราต้องไปหาสิ่งของแต่ว่าบางทีตัวละครเขาพูดไปหยุดเลยพิมพ์หาจังหวะช่องไปไม่เก่งว่าแบบเอ้ยพูดแปลได้ยังพอจะอ้าปากพูดอ้าวอีตัวละครมันพูดอีกแล้วโอเคก็หวังว่าทุกคนจะมีวันที่ดีนะขอบคุณที่เข้ามาดูกันก็ถ้าชอบรบกวนกด follow หรือ subscribe ให้หน่อยนะแล้วเดี๋ยวมาใหม่บ๊ายบาย